de la jornada en la que homenajeamos a Yukio Mishima en el 50 aniversario de su sacrificio. Y nada, en primer lugar diré que para la Asociación Cultural Oka la invitación de un artista como Federico es una ilusión tremenda, y ya que en esta jornada dedicada íntegramente a la figura de Mishima consideramos que una persona como Federico nos puede ilustrar, y aparte no solamente con su faceta más musical, que quizá es la que más conozcamos aquí, al menos en España, sino que también es periodista y ha escrito libros sobre la figura de Mishima que nos pueden interesar mucho en una jornada como hoy. Le agradecemos porque, pese a la incertidumbre en la que nos movemos en estos días y las dificultades burocráticas de un viaje así, siempre ha estado muy atento, muy predispuesto a nuestra jornada, y le agradecemos enormemente ello. Desde el mes de marzo empezamos a apostar por esta jornada, y Federico fue una de las primeras personas en las que pensamos, ya que su haber cuenta con la autoría de varios libros, dos de ellos expresamente dedicados a la figura de Yukio Mishima. En primer lugar, lanzando en el cráter del Vulcano, el universo heroico de Yukio Mishima, del año 2015, y el último, y sobre el cual versará su primera intervención de la tarde, es el libro Yukio Mishima, Último Samurai, que es un libro, bueno, es una novela gráfica más bien, verdaderamente vanguardista en el formato, y que por tanto Federico nos contará qué es lo que le lleva a participar como guionista, en este caso, en una iniciativa de este tipo, y qué es lo que le motiva. Singularmente, el motivo por el cual nos pusimos en contacto con Federico fue su pasión y amplio conocimiento de la figura de Mishima, y podríamos decir que es uno de los mayores expertos en Italia. Esta fascinación por el autor japonés no se queda simplemente en la tinta, sino que traspasa el papel y pasa a la música. Muchos de nosotros habremos escuchado canciones dedicadas a Mishima y al Japón tradicional. Tanto es así que dos de sus discos, él tiene un total de 15 discos, que parten en 2001 con el disco Cosmo Microcosmo y que llegan a la actualidad con el disco Neo Geo, y dos de ellos han sido dedicados íntegramente a Mishima y al Japón tradicional. Sole Achayo, del año 2015, y uno más reciente, El sueño de Mishima, de 2015, siendo este último una recopilación de todas las canciones que ha dedicado al Japón tradicional y a Mishima, bajo un nuevo formato y nuevos sonidos. Más allá, como curiosidad, también diremos que en esta pasión que tiene Federico por Yukio Mishima, incluso también practica el kendo, al igual que nos comentaba Julio César, que Mishima llega a practicar en vida. En lo que a su discografía se refiere, ya he comentado, son 15 discos, y en todos ellos siempre hay referencia a personas que le llevan a Federico a escribir unas canciones determinadas basadas como en su canción Questo mondo non basta, muy ilustrativa, en la que nos dice que todas estas canciones, todas estas personas cuentan con unos valores comunes en los que también podemos identificar a Yukio Mishima, como son la fuerza de voluntad, una espalda recta, la grandeza, el ejemplo y la determinación. Entre otras personas hemos podido escuchar canciones dedicadas a las figuras de Vita Perón, Gabriele D'Annunzio, Giuseppe Sinigallia, Primo Carnera, Marinetti, Massimo Morsello, Sergio Ramelli, Brigitte Bardot, Jean Pallack, el comandante Massoud y Dominique Bennett. No es esta la primera vez que acudimos a Federico, ya que en 2015 tuvimos el placer de que nos concediera una entrevista a la Asociación Cultural Oka, la cual fue difundida por nuestros medios habituales, y en la cual aprovechamos para conocer también un poco más con curiosidad este aspecto que le lleva a Federico a dirigirse en muchas ocasiones a Mishima. A continuación, como he dicho, nuestro invitado nos hablará sobre la novela gráfica que se ha publicado recientemente, y que si nos vamos a un autor que a menudo hacemos referencia desde OKA, Luis Alberto de Cuenca, y nos comenta que hay veces que es tan importante un buen cómic de Frank Miller como la Ilíada de Homero. En este caso, Mishima aparece reflejado en un cómic, en una novela gráfica. También quería dar las gracias a Laura, que hará la labor de traducción de Federico, y que agradecemos enormemente su presencia, ya que no es la primera vez que nos ayuda y su labor es importantísima. En lo personal, diré que para mí es un auténtico honor presentar a Federico, y en lo que hoy nos atañe, y estoy seguro de que no seré la única persona, he de confesar que mi descubrimiento de la figura de Mishima y mi interés por el Japón tradicional
parten de escuchar los discos de Skoll. Entonces, magníficas canciones como pueden ser Sole Acciaio, La Bellezza, Bushido, Patriottismo, Yukio Mishima, cuando se podía decir que apenas tenía 16 años y ni siquiera entendía el italiano, pero había una musicalidad, una emoción que se transmitía y era lo que me hacía que despertara un interés en mí. Para concluir esta presentación, quiero rescatar una magnífica respuesta que nos dio Federico a la entrevista ya mencionada, en la que hace referencia a la espiritualidad y a la mística del Japón tradicional. En ella quisimos saber cómo podía influir y ayudar a estos valores del Japón tradicional a personas de nuestro siglo. Así decía: el Japón tradicional es el Japón guerrero, aquel del Bushido. La vida en Japón antes de la llegada de la época Meiji era una vida simple, regulada por bases sólidas. La sociedad no estaba dividida en clases sociales, basadas en la riqueza y el dinero. Incluso los mercaderes eran considerados con un desprecio proporcional a su codicia. Los samuráis se situaban en el vértice de una pirámide social y les estaba prohibido aprender a contar. De este modo no podrían contar las monedas, una actividad despreciada y reservada a los mercaderes. Simplificando extremadamente este mundo arcaico, creo que podríamos aprender a no juzgar y considerar a los hombres por los bienes materiales que tienen y de los que ostentan, sino a juzgar sus acciones, sus valores espirituales, entre los cuales podemos vislumbrar la integridad, la corrección, la honestidad, la fidelidad, el coraje, la coherencia, la gentileza y la instrucción. Desde OCA te doy las gracias, Federico, por acudir a nuestra llamada a pesar de las dificultades propias del momento y manteniendo en todo momento una predisposición absoluta y que agradecemos enormemente. Por último, diré que Federico también ha traído algunos discos sobre los cuales podéis comprar, etcétera, que tendremos aquí disponibles. Y nada, paso la palabra ya a la propia conferencia de Federico. Muchas gracias. Beh, dunque io non parlo spagnolo, cercherò di parlare italiano più lentamente, diciamo, non lo parlo, non lo capisco, però ho capito molto bene l'introduzione che ha fatto Christian. Credo che un'introduzione così lunga non l'abbia mai avuta, quindi innanzitutto grazie a Christian per queste bellissime parole e grazie a voi, grazie a Oca per l'invito, perché è stata una costruzione, diciamo, di questo evento un po' complicata visto il momento, però alla fine forse quello che conta in generale nella vita è, se uno vuole fare le cose, poi riuscire in qualche modo a farle. Insomma, quindi grazie per essere qua oggi e per questa giornata. Insomma. Bueno, yo no hablo español, hablo italiano, intentaré hablar lentamente. No comprendo el español, pero he entendido muy bien la introducción que ha hecho Christian, que seguramente es una de las introducciones más largas que me hayan hecho nunca. Así que gracias a Christian por la presentación y por tus bonitas palabras. Gracias a vosotros, gracias a Oca por la invitación, especialmente porque ha sido muy difícil llegar a realizar este evento por este momento. Y bueno, lo más importante es conseguir hacer las cosas, con lo cual gracias a todos. Dunque io ho immaginato che in una giornata intera dedicata a Yukio Mishima, dedicare questi minuti, questo momento insieme, a introdurre soprattutto questa forma che ho utilizzato nuova, quella del fumetto, però in realtà poi sui contenuti, soprattutto su quello che può essere qualche curiosità legata alla vita di Mishima, che è una vita piena di aneddoti, piena di curiosità, mi piacerebbe anche eventualmente rispondere a qualche domanda direttamente. Bueno, yo he pensado que ya que se ha dedicado una jornada completa a Mishima, dedicar estos momentos para presentar la nueva forma de tratar a Mishima, que es con este cómic que hemos realizado. Pero sobre el contenido, las curiosidades o las anécdotas de Mishima, que tuvo una vida llena de anécdotas y de curiosidades, he pensado que sería mejor responder posteriormente a vuestras preguntas. Allora, questo libro comincia, il primo capitolo si apre con su un set cinematografico, cioè ci troviamo sul set di un film che avete proiettato anche precedentemente, il film Patriottismo,
Perché comincio da patriottismo? Comincio da patriottismo perché il fumetto, per più di una ragione, una delle ragioni è formale, cioè il fumetto è quello che più di ogni altra forma si avvicina, diciamo, al cinema. Mi piaceva l'idea di cominciare dove Mishima aveva lasciato con il cinema e trasformarlo in un film, diciamo così, su carta. Bueno, este libro, el primer capítulo, empieza con una escena cinematográfica extraída precisamente de la película que se ha proyectado anteriormente, la película de patriotismo. ¿Por qué he decidido empezar de este modo? En primer lugar, por una razón formal, es porque el cómic es el formato que más se acerca al cine. Entonces quería empezar por donde Mishima, mostrando lo que Mishima había realizado en cine. Al di là del fatto formale, diciamo, la vita di Mishima è stata una vita che si può a tutti gli effetti definire cinematografica, è stata piena di colpi di scena, è stata piena di situazioni avventurose, diciamo, chiamiamole avventurose. Io ho dedicato questo fumetto agli ultimi 10 anni della vita di Yukio Mishima, che sono gli ultimi 10 anni, sono i 10 anni più importanti sicuramente, sono i 10 anni della affermazione, diciamo, del pensiero di Mishima, quindi dal 1959-60 fino al fatidico giorno, diciamo, del seppuku del 25 novembre del 1970. Aparte del aspecto formal, la vida de Mishima es una vida en cierto sentido cinematográfica, está llena de golpes de efecto, está llena de anécdotas y de aventuras, y he dedicado el cómic precisamente a los últimos 10 años de la vida de Mishima, que son los 10 años más importantes. Los 10 años en los que, de afirmación del pensamiento de Mishima, que van desde 1959-1960 hasta el fatídico día de noviembre en el que Mishima hace su seppuku. Nel 1959 esce in Giappone La casa di Kyoko, che è romanzo di Mishima. Mishima era già nel 1959 uno scrittore molto famoso, molto apprezzato, era probabilmente oltretutto uno degli ambasciatori, diciamo, della cultura, e lo sarebbe poi diventato anche negli anni a seguire, della cultura giapponese al fuori dal Giappone. Mishima con La casa di Kyoko ripone un sacco di speranze, cioè nel senso è convinto di avere scritto un libro che piacerà a tutto il mondo. Invece La casa di Kyoko sarà un insuccesso e creerà, diciamo, anche un momento di depressione, di sconforto in Mishima. En 1959 se publica un libro, es La casa de Kyoko. Mishima ya era un hombre famoso y muy apreciado en Japón, de hecho era una especie de embajador cultural de Japón en el extranjero, y La casa de Kyoko para él era un libro muy esperado, en el que tenía puestas muchas expectativas, pensaba que iba a gustar a todo el mundo, y sin embargo fue un rotundo fracaso, fue algo que fue un golpe duro y que incluso le llevò a la depresione. Nella casa di Kyoko Mishima inizia, diciamo, a raccontare se stesso attraverso dei personaggi, cioè Mishima non scriveva saggi, fondamentalmente non li avrebbe ancora scritti, non ne avrebbe praticamente mai scritti, ha scritto qualcosa, vabbè. Non scriveva testi autobiografici, lo scriverà in Sole e Acciaio, ma verrà nel 68. Scriveva romanzi, però con La casa di Kyoko comincia a raccontare se stesso attraverso dei personaggi che sono dei, diciamo, paradigmi, degli esempi, no? Dei modelli, insomma. Sí, con La casa de Kyoko Mishima empieza a hablar de sí mismo, a contarse a sí mismo a través de sus personajes. Mishima no escribía ensayos, escribió alguno, pero en realidad prácticamente no escribía ensayos, tampoco escribía textos autobiográficos, que bueno, pues, posteriormente escribió Sol y Acero en el 68, pero su principal producción eran las novelas. Entonces, en La casa de Kyoko empieza a contarse a sí mismo con personajes que le son cercanos.
Gli ultimi 10 anni della vita di Mishima, Mishima mette in pratica, in sostanza, perché sono così importanti, perché sono così diversi dagli altri, in sostanza cerca di concretizzare, di mettere nella vita propria, diciamo, di raggiungere i modelli dei suoi romanzi come nella Casa di Kyoko, cioè lui fa un processo inverso rispetto a quello che fanno normalmente gli scrittori, cioè lui non scrive della sua vita nei suoi romanzi, piuttosto cerca di trasformare la sua vita in funzione di questi personaggi, cioè di raggiungere personaggi ideali, quelli più lontani anche da sé, cioè quelli migliori, cioè i suoi paradigmi, i suoi esempi. Prima li scrive e poi cercherà in quei 10 anni di diventare uno di loro. Sì. En los últimos 10 años de la vida de Mishima, o sea, ¿por qué son tan importantes estos últimos 10 años? Mishima pone en práctica e intenta alcanzar los modelos que ha creado en sus novelas, en novelas como La Casa de Kyoko, ¿no? Entonces realiza un proceso inverso al proceso que realizan la mayoría de los escritores. O sea, él no crea en sus novelas personajes extraídos de su propia vida, sino al revés. Él intenta transformar su vida para acercarse según esos personajes ideales, que son los mejores personajes, los personajes paradigmáticos que acaban siendo los más lejanos a lo que es él. Entonces primero escribe y después intenta de algún modo alcanzar esos personajes ideales que ha creado en sus novelas. Mishima diceva, io detesto, lo scriverà in Sole Acciaio anche, io detesto gli intellettuali e io facevo parte degli intellettuali, cioè io sono di natura, la mia natura è quella dell'intellettuale, sono un uomo debole, sono un uomo che ha pensato di scrivere nella sua vita di notte, di giorno di non lavorare, di giorno di non vivere, ma Mishima dice, ma come può un intellettuale raccontare della vita se di fatto non esce di casa, se di fatto non la vive quella vita? Ecco perché io a un certo punto ho deciso di cambiare, cioè il mio disprezzo verso intellettuali, verso anche me stesso in un certo senso, si manifesta proprio nel decidere adesso voglio vivere, solo se vivrò la vita, e adesso dico anche poi, spiego come, diciamo, potrò rappresentarla. Se mi chiudo in una casa da quando inizio a scrivere e semplicemente ho la pretesa, l'arroganza di rappresentare quella vita, sto dicendo una bugia. Sì. Mishima decía, de hecho lo escribió en Sol y Acero, yo odio a los intelectuales, yo pertenezco a esos intelectuales, soy un hombre débil, soy un hombre que escribe de noche, que no vive de día. Entonces, pero ¿cómo un intelectual puede hablar de la vida si no sale de casa y si no vive? Entonces Mishima decide cambiar, y ese desprecio hacia los intelectuales también es un desprecio hacia sí mismo. Él piensa, solo si vivo podré representar la vida. Si me cierro y mantengo la arrogancia de representar esta vida che non vivo, in realtà sto rappresentando una mentira. Okay. Questo è una sintesi chiaramente di un percorso durato degli anni, ma lui dal 60 in avanti mette in pratica questa idea che si è fatto largo, insomma, nella sua testa anno dopo anno, e comincia proprio con le attività anche che conosciamo, no? Comincia dall'attività fisica, lui che aveva questo fisico ridotto, diciamo abbastanza appunto da intellettuale, era debole e aveva difficoltà, diciamo, a rapportarsi col proprio corpo, comincia a frequentare prima fare karate, poi dopo proverà cose ancora più fisiche come il pugilato, però dirà che il pugilato è troppo anche per lui, cioè, i giapponesi hanno, questa è una parentesi, Dai, después te lo... Vale. Bueno, este es un resumen del recorrido de distintos años, de los 60 y después, o sea, a partir de los años 60, que Mishima practica esta idea que venía reflexionando largamente. Y empieza con otras actividades que conocemos y en especial con la actividad física, porque él originariamente tenía un físico de intelectual, tenía un físico débil, tenía una relación difícil con su cuerpo, entonces empieza primero a practicar karate, después también practica boxeo. Sì, la box, appunto, diceva, i giapponesi sono terrorizzati dalla box, è la cosa che per un giapponese è più terribile, perché l'idea di prendere un pugno in faccia è una cosa che... E dice, allora ho voluto provarlo, però era troppo anche per me, perciò ho smesso subito con la box. Sí, dice que los japoneses tienen pánico al boxeo porque la idea de recibir un puñetazo en la cara es algo que les cuesta. Entonces Mishima dice, bueno, lo intenté probar yo también, pero era demasiado incluso para mí.
E alla fine lui si approda, come sappiamo, al bodybuilding, diciamo, all'attività in palestra e il kendo, la scherma giapponese. Quindi lui trova un equilibrio sull'azione, diciamo, e sul fisico, su quello che è l'impegno fisico, da un lato con la palestra e dall'altro con il kendo. Mishima era un uomo molto abitudinario, quindi anche in quei 10 anni organizzerà la giornata sempre in funzione di queste attività con molta regolarità. Sí, entonces además del boxeo y del kendo se acerca al culturismo y al kendo, que sería la esgrima japonesa. Entonces consigue un equilibrio en cuanto a la acción con este esfuerzo físico en el gimnasio y en el kendo. Mishima era también un hombre de costumbres, era un hombre que en estos últimos 10 años de su vida organiza su día a día siempre siguiendo o con respecto a estas actividades físicas. Come racconto, diciamo, in questa biografia di questi 10 anni, Mishima lavorava di notte sempre, tutte le notti, e scriveva, si svegliava all'1 di pomeriggio, diciamo, e poi il pomeriggio lo passava in palestra o a fare kendo e poi la sera ricominciava a scrivere. Sí. Como se cuenta en este cómic de los últimos 10 años de su vida, Mishima era un hombre que trabajaba y que escribía principalmente de noche. Él se levantaba a la 1 del mediodía y por la tarde iba al gimnasio, hacía kendo y finalmente por la noche se dedicaba a trabajar y a escribir. Questo libro è dedicato a quei 10 anni, ma è ambientato principalmente nell'ultima notte della vita di Mishima. Io ho immaginato che un gesto così premeditato, diciamo, così pensato, così di sicuro la sera prima non avrà dormito come tutte le altre sere, insomma, sapeva cosa andava a fare il giorno dopo. Allora ho immaginato che girasse per la casa, per la propria casa senza prendere sonno, e nel vedere gli oggetti, nel vedere le stanze, nel vedere, insomma, la propria casa, avesse dei collegamenti ovviamente con il passato e con la sua e con i suoi, appunto, con le cose che poi come flashback racconta in questo libro. Este libro dedicado a los últimos 10 años, como decimos, está ambientado principalmente en la última noche anterior al día del seppuku. Entonces yo he imaginado que un gesto tan premeditado y tan reflexionado como lo que iba a hacer al día siguiente, que Mishima seguramente esa noche no pegó ojo y no consiguió dormir, se la pasó dando vueltas por la casa sin poder dormir. Entonces vea cada objeto de la casa, cada habitación, la casa en sí, y sentía también esos vínculos con el pasado. Entonces hemos planteado una serie de flashbacks con su pasado. Okay. Il racconto quindi è un racconto che comincia da queste sue azioni individuali, quelle dei suoi allenamenti di kendo, gli allenamenti in palestra, ma che in realtà poi ben presto, diciamo, racconta tutta un'altra serie non c'è nulla di inventato, diciamo, in questo libro. Tutto quello che viene raccontato, ci sono i collegamenti inventati chiaramente, i collegamenti temporali, ecco, però tutto quello che viene raccontato, le parole dette, le interviste fatte, sono tutte. E poi raccontiamo della casa, insomma, magari dell'aspetto fotografico. Sí, entonces empieza con acciones individuales de Mishima, como sus entrenamientos en el gimnasio o en el kendo, pero después cuenta otra serie de cosas de lo que nada es inventado. Nos hemos inventado algunos vínculos temporales, pero las palabras, las entrevistas, incluso la casa, tal y como se muestra en el libro, todo es real. Tutto reale, e la scenografia in un certo senso è quella di un film, di un documentario, perché qui chi eventualmente lo vedrà, lo sfoglierà, insomma, troverà particolari della casa, oggetti personali, tutte cose che vengono da libri fotografici di Mishima, e quindi è tutto, può sembrare fantasioso, ma non c'è nulla appunto di fantasia. Sí. En realidad es como un guión de una película documental. Si luego tenéis ocasión de mirarlo, de ojearlo, veréis que cada casa, todas las partes de la casa, los objetos, todo está extraído de libros de fotografía sobre Mishima. O sea, nada es fantasía, todo es real en este cómic. Se il racconto, diciamo, inizia in un certo senso da quello che è la trasformazione individuale, diciamo, di Yukio Mishima, quindi su se stesso, una delle parti sicuramente più importanti del libro che è quella dedicata alla fondazione del Tatenokai, l'associazione degli scudi, che rappresenta per Mishima, e adesso poi ti spiego meglio, il completamento del percorso.
Cioè da un lato c'è il percorso individuale, ma a quel percorso mancava un pezzo che è quello della comunità, diciamo, e che adesso racconto meglio. Empieza con la transformación individual de Mishima sobre sí mismo, pero una de las partes más importantes es también la fundación del Tatenokai, que eso representa para Mishima completar ese camino de transformación. Él estaba haciendo su camino de transformación individual, pero ahí le faltaba una parte que era precisamente la comunidad. Questo perché Mishima nasce, come lui stesso si definiva, come intellettuale, e l'intellettuale era l'uomo egocentrico, rimase sempre l'uomo egocentrico, però l'individualismo è la base, l'essenzialità dell'artista intellettuale. E Mishima la trasformazione, cioè, oltre a rifiutare l'intellettualismo come forma individuale, la rifiuta anche perché finalmente dice ho scoperto, con la Fondazione Tatenokai, ho scoperto l'importanza di appartenere, cioè l'importanza dell'appartenenza ad un gruppo, a qualcosa di più importante del semplice io, del semplice individuo. Mishima nace como un intelectual y el intelectual al final es y sigue siendo un hombre egocéntrico. Pero entiende que el individualismo es la base del artista intelectual. Entonces la transformación de Mishima, él rechaza ese intelectualismo como individualismo y a la vez descubre la importancia de pertenecer a un grupo, de pertenecer a algo superior. Il primo romanzo più importante di Yukio Mishima è Confessioni di una maschera, che lui scrisse, l'unico autobiografico, e che scrisse da giovane, pochi anni appena dopo la guerra. In Confessioni di una maschera Mishima a un certo punto racconta di un episodio che gli era accaduto da ragazzino, quando durante una manifestazione sacra, una manifestazione in cui dei ragazzi portavano un altare, un palanchino diciamo sulla schiena, questi ragazzi praticamente precipitarono quasi nel giardino di casa di Mishima. La novela seguramente más importante de Mishima es Confesiones de una máscara, un relato autobiográfico que describe cuando era joven, poco después de la Segunda Guerra Mundial. En Confesiones de una máscara él cuenta un episodio que le ocurrió de joven, en el cual en una manifestación sagrada, entiendo que es una especie de procesión, en que los chavales llevan un altar. Estos chavales que están llevando el altar se caen, se tropiezan y se precipitan en el jardín. E Mishima scrive in Confessione di una maschera, quindi qua molto prima della sua trasformazione, diciamo che arriverà negli ultimi 10 anni, lui scrive: oggi è successo qualcosa di strano. È successo qualcosa di strano, di eccezionale, cioè questi ragazzi hanno avuto una coscienza di gruppo, diciamo, e si sono trasferiti tutti insieme per non precipitare per strada. Sono finiti nel mio giardino. È successo qualcosa di incredibile, ma io non so cosa sia successo. Lui scrive: io non so cosa sia successo. Mishima escribe, mucho antes de su transformación, ante esta anécdota, dice: hoy ha pasado algo extraño, algo extraordinario, porque estos chavales han tenido una conciencia de grupo y al caerse todos, se han caído todos en mi jardín. Pero yo no sé que ha pasado algo extraordinario, pero no sé lo que ha pasado. Molti anni dopo, nel 1968, alla fine degli anni 60, tra il 67 e il 68, Mishima scrive Il Sole Acciaio. In Sole Acciaio torna sull'argomento e dice: io oggi, che sono un uomo nuovo, che sono un uomo diverso, soprattutto che sono un uomo che ha conosciuto l'importanza del gruppo, cioè che conosco il Tatenokai, io oggi, solo oggi, so darmi una risposta a quell'episodio. Allora avevo già capito che c'era qualcosa, ma non sapevo che cosa. L'avevo scritto e oggi è successo qualcosa, ma non sapevo dare una risposta. Io oggi so dare una risposta. Mucho después, a finales de los 60, 67, 68, Mishima escribe Sol y Acero y vuelve sobre este episodio para decir: hoy soy un hombre nuevo, soy un hombre distinto, soy un hombre que sabe la importancia del grupo, que conoce el Tatenokai, hoy puedo responder a este episodio. Tengo la risposta. Io sabia che algo aveva passato, però non sabia il che. Dice: quello che io già allora avevo capito che c'era qualcosa, non lo riuscivo ad afferrare, mi mancava un pezzo, questo pezzo è il noi. Cioè dice: quando apparteniamo così fortemente ad un gruppo, quando apparteniamo quando viviamo la vita con la stessa visione del mondo, quando
ci svegliamo all'alba insieme, partecipiamo alle esercitazioni fisiche, quando facciamo un sacrificio insieme, quando facciamo fatica insieme, finalmente capisci, solo lì in quel momento capisci che il noi è qualcosa che supera il solo io, e io oggi finalmente ho gli strumenti per capire che quei ragazzi allora non erano caduti per strada singolarmente, ma come mossi da una regia misteriosa si erano salvati, decidendo tutti insieme di deviare la loro strada e finire nel mio giardino. Yo ya sabía que había pasado algo, pero me faltaba un elemento que era nosotros. Entonces, al pertenecer fuertemente a un grupo y al vivir con la misma visión del mundo, al levantarnos juntos por la mañana, al hacer ejercicio juntos, realizar sacrificios juntos, comprendes que ese nosotros es superior al yo. Entonces, hoy tengo los instrumentos necesarios para comprender que aquellos jóvenes que se cayeron en el jardín no se cayeron por azar, sino que estaban como guiados por una dirección misteriosa que les ayudaba a actuar todos a una. Okay, questo è quello che racconto, una delle cose che racconto in questo libro. E il senso del gruppo Mishima appunto lo scopre con la fondazione Tatenokai, che io racconto tra gli aneddoti di questo libro. Esto es algo de lo que se cuenta en este cómic, el sentido del grupo, que Mishima lo descubre precisamente con la fundación del Tatenokai, que es otro de los episodios que tratamos en el libro. Si ha l'idea normalmente, il luogo comune che si ha su Yukio Mishima è che fosse un uomo molto serio, sempre molto, come dire, sempre molto, che si prendeva molto sul serio, che non rideva mai, che non scherzava. La realtà è l'opposto. Mishima era un uomo molto socievole, che amava moltissimo ridere e scherzare, e lo dimostra anche la fondazione, paradossalmente, anche la fondazione del Tatenokai. Sí. Bueno, existe una idea muy extendida de que Mishima era un hombre muy serio muy serio, que no se reía, que no bromeaba, y es todo lo contrario. Mishima era un hombre muy sociable, era un hombre que le gustaba reír, le gustaba hacer bromas, y esto es algo que muestra también en la fundación del Tatenokai. Il Tatenokai nasce in una giornata d'inverno del 1968, quindi praticamente prima del seppuku tradizionale. Nasce in un ambiente universitario, ossia Mishima sceglie i suoi primi militanti tra i giovani del gruppo Ronso, che era una rivista studentesca di destra all'Università di Tokyo. Sí. El Tatenokai nace en un día de invierno del 68, 2 años antes del seppuku ritual, y el Tatenokai nace en un ambiente universitario. Mishima elige como sus primeros militantes entre los pertenecientes a un grupo Ronso, una revista de derechas de la universidad japonesa que se llama Ronso. Il Tatenokai non sarebbe mai cresciuto oltre i 100 componenti, un gruppo di 100. Mishima diceva pubblicamente perché saremo un'elite, quindi saremo un gruppo molto scelto di ispirazione poi per l'esercito, che potrà vedere i nostri comportamenti virtuosi e potrà ispirarsi. Sì. Però poi aggiungeva anche, appena dopo, in realtà perché devo mantenerlo tutto io, più di 100 non ce la faccio. El Tatenokai nunca creció más de los 100 componentes, nunca fue más allá de los 100 componentes. Mishima afirmaba que esto era porque quería crear una élite de elegidos y servir de inspiración para el ejército con sus comportamientos virtuosos. Pero en realidad también porque debía mantenerlo todo él y 100 ya eran suficientes. In quella notte di febbraio i primi ragazzi del Tatenokai si trovano intorno a un tavolo, leggono i punti fondanti, diciamo, di fondazione del Tatenokai, tra cui i principali sono la difesa ad ogni costo della figura dell'imperatore come vertice della piramide della società giapponese, quindi come figura assolutamente fondamentale per la costruzione della società, e tra gli altri punti la difesa eventualmente armata, se necessario, nei confronti del comunismo, dei movimenti comunisti che stanno nascendo e iniziano
a diffondersi per le strade anche in Giappone. Il 68, i movimenti del 68 ovviamente avevano raggiunto anche Tokyo e le altre città giapponesi. En esa noche de febrero en la que se funda el Tatenokai, los primeros miembros del Tatenokai, alrededor de una mesa, leen los puntos fundacionales del Tatenokai. Uno de los puntos principales es la defensa a toda costa del emperador como vértice de la pirámide que forma la sociedad japonesa, una figura fundamental para la sociedad japonesa. Otros de los puntos fundacionales son la defensa armada, si hace falta, frente al comunismo que ya empieza a nacer y a difundirse también en Japón en torno al 68. Pues los movimientos de esa tendencia del 68 también habían llegado a Tokio y a otras ciudades japonesas. Poi molto seriamente, dopo aver letto questi punti fondamentali, Mishima disse ai partecipanti, ai presenti, disse: adesso per rendere più forte il nostro legame ci taglieremo un pezzettino con una lametta, un pezzettino di pollice, diciamo, e faremo gocciolare qualche goccia di sangue in un bicchiere e poi berremo tutti un sorso di questo nostro sangue. E aggiungerà, appena dopo, dice: speriamo che nessuno di voi abbia delle malattie venere. Mishima, después de leer estos puntos fundacionales, muy serio, dice a los allí presentes para aumentar, para potenciar la fuerza de esto que acabamos de hacer, me voy a cortar una pequeña parte del pulgar con una cuchilla, voy a verter la sangre en un vaso y todos los presentes vamos a beber un sorbo de ese vaso. Y añadió que espero que nadie tenga enfermedades venéreas. E infine aggiunse, anche dopo che tutti hanno bevuto un po' di questo, dice: beh, in realtà siamo proprio un bel gruppo di vampiri, siamo Dracula. Después de haber bebido todos, añade, bueno, en realidad somos todos un buen grupo de vampiros, somos una especie de Drácula. Allora questo libro ovviamente finisce e la parte importante è dedicata al giorno del seppuku, il giorno del suicidio di Mishima. La tesi che io, diciamo, porto avanti in questo libro, ma che portavo già ai tempi di Danzando nel cratere del vulcano, che è il libro da cui sono partito per fare questo fumetto, praticamente miei vecchi scritti, è che quei personaggi. Sí. Este libro termina, la parte más importante es el seppuku de Mishima, que es la tesis que yo defiendo aquí, que también he defendido en otros escritos y en otro libro que escribí hace muchos años, que es... non è importante, Danzando nel cratere del vulcano. Danzando nel cráter del volcán es el libro del que parto también para realizar esta novela. È che alla fine degli ultimi 10 anni, di questi 10 anni di Mishima, il cerchio si chiude, cioè lui raggiunge finalmente i suoi modelli, i suoi personaggi, e li raggiunge in maniera assolutamente perfetta, tanto che io dico sempre: la vita di Yukio Mishima è una vita perfetta, non per come è finita, ma per come l'aveva immaginata e perché riesce a fare fino in fondo, raggiunge quello che si era prefissato, raggiungere quei modelli che si era inventato lui, i modelli virtuosi. Al final de los 10 años de la vida de Mishima, vemos como finalmente se cierra el círculo. Mishima alcanza su objetivo, alcanza esos modelos y esos personajes que él había imaginado de una forma perfecta. La vida de Yukio Mishima es una vida perfecta, no por cómo termina, sino por cómo la había imaginado y cómo consigue alcanzar todos esos modelos que él previamente había creado y se había inventado. Questi modelli muoiono tutti, questi 4-5 più principali, come morirà Mishima. Questi personaggi di diversi romanzi di Mishima sono, come lui, uomini che hanno conosciuto l'importanza del gruppo, che sono kendoka, quindi magari sono uomini che fanno arti marziali, sono uomini che hanno un'estetica perfetta in un certo senso, quantomeno si sforzano nella vita, il loro sacrificio è per raggiungere anche una esteriorità, che non hanno problemi psicologici, che non hanno problemi da intellettuali,
E questi uomini muoiono con il seppuku, come Mishima, uguale, tanto che non si può più distinguere alla fine se chi si sta togliendo la vita sia Mishima o uno di loro. Bueno, estos modelos, los principales modelos de Mishima, todos mueren igual que Mishima. Los personajes de Mishima, en cierto modo, son como Mishima. Son personajes, son hombres que conocen la importancia del grupo. Algunos practican artes marciales, tienen una estética perfecta, se esfuerzan, realizan sacrificios, no tienen problemas psicológicos, problemas propios de los intelectuales, y al final mueren como Mishima. De modo que a veces es difícil diferenciar, no se puede diferenciar quién se quita la vida, quién muere, si es Mishima o son estos personajes. Negli anni '80 è uscito un film americano dedicato alla vita di Mishima, Una vita in 4 capitoli, prodotto da 2 dei più grandi produttori di Hollywood, George Lucas, che è produttore di Guerre Stellari, e Francis Ford Coppola. Un film diretto da Paul Schrader, e in questo film la sovrapposizione tra Mishima, che fa seppuku, e altri, diciamo, suoi protagonisti, anche in questo caso è assolutamente formidabile, insomma. En los años 80 se realizó una película americana sobre la vida de Mishima en 4 capítulos, una película producida por George Lucas y Francis Ford Coppola, dirigida por Paul Schrader. Sí. Y en esta película se muestra de una forma genial la sobreposición de Mishima, que realiza el seppuku, y otros de los personajes que ha creado. L'unica differenza che, ed è un elemento che non si racconta e non si dice di Mishima, e che però, con questo io concludo questa descrizione, è che è lo stesso elemento con cui ho cominciato il libro, il 7 di patriottismo, è che Yukio Mishima non si inventa il seppuku negli ultimi mesi della sua vita. Quei 10 anni sono 10 anni in cui lui è già convinto di quello che farà, e lo dimostra proprio sul set di patriottismo, poi dico anche perché. La única diferencia es que es un elemento que frecuentemente no se dice sobre Mishima, es el mismo elemento que utilizamos para comenzar este libro, es la escena de la película Patriotismo. Mishima no se inventa el seppuku al final de su vida, es algo que durante los últimos 10 años de su vida él está convencido de lo que hará, tal y como lo muestra en la escena de Patriotismo. Il film viene diretto nel 1966, ma nasce lo dirige Mishima direttamente, nelle sue varie attività aveva anche quella di regista teatrale e cinematografico, ma nasce su l'omonimo libro che è precedente, all'inizio degli anni 60. Sul set di Patriottismo Mishima chiede di provare la scena del seppuku con la spada vera e non con una spada di scena retrattile, diciamo. Esta peli dirigida por Mishima en el 66, Mishima entre sus muchas actividades también era director teatral y director cinematográfico, pero nace anteriormente, nace con un libro homónimo publicado a principios de los 60, y bueno, en el rodaje de Patriotismo Mishima pide realizar esa escena, probar esa escena con una espada real y no con una espada falsa. E lo fa sempre ridendo e prendendo in giro tutti i presenti sul set da produzione, perché dice voglio provare con la spada vera, e dicono ma maestro, ma davvero vuole fare una cosa? Allora lui prende la spada, inizia il seppuku, si taglia un pochino, poco, appena solo per far uscire qualche goccia di sangue. Poi guarda tutti, sono tutti bianchi in faccia, e dice vedete come oggi dovreste guardare le vostre facce, che al tempo moderno, nei tempi moderni, come basta poco per terrorizzare le persone. Sí. Mishima, siempre bromeando con los presentes, decía quiero probar con la espada real y no con la espada falsa. Los demás, un poco sorprendidos, decían sí, ¿por qué quieres hacer eso? Entonces él coge la espada y empieza a realizarse el seppuku, y efectivamente se corta un poco, justo para que salga la sangre,
y después mira a todos los que estaban allí presentes, que estaban todos blancos y un poco asustados, y dice, ¿veis? Deberíais ver vuestras caras y deberíais ver con qué poco os asustáis los hombres del Japón moderno. Perché dico questo è importante? Perché in Giappone, in quegli anni, gli anni 60, Mishima continua a ritornare con dei segnali come questo, diciamo, su questo tema del seppuku, ma in Giappone tutti lo conoscono come uno scrittore egocentrico, come un uomo di spettacolo, e dicono sì, Mishima finge il seppuku, ma sì, ma è Mishima, non è importante. ¿Por qué cuento esto como algo importante? Porque en Japón de los años 60 Mishima continúa dando este tipo de señales sobre el seppuku. Sin embargo, en Japón él es considerado un escritor egocéntrico, un hombre de espectáculo, y entonces sì, Mishima finge il seppuku, Mishima hace esto, pero no es algo importante. La vita di Mishima è perfetta perché chiude il cerchio e in un secondo dimostra che tutte quelle cose che sembravano dei colpi di teatro, delle sceneggiate, delle finzioni, in realtà sono esattamente dei segnali, dei pezzi di un percorso di un'evoluzione molto, molto precisa. La vita di Mishima diventa seria per quello, perché non è un'improvvisazione, non era la vita di un clown. La vida de Mishima es perfecta en este sentido, porque en un segundo él demuestra que todos los golpes de efecto y todas las escenas, las representaciones que había realizado anteriormente eran señales de un camino y de una evolución muy concreta. Entonces, que la vida de Mishima era realmente algo serio, no era una payasada. Finisco con un'aggiunta su questo argomento. Ho scritto qualche riga per il bollettino di Oka e ho parlato di un fotografo che si chiama Kishin Shinoyama, un fotografo vivente in Giappone, molto famoso, un fotografo che inizia in parte la sua carriera seguendo Mishima. Sí, he escrito unas líneas para el boletín de Oka y he hablado de un fotógrafo que... Kishin Shinoyama, que vive en Japón y sigue viviendo en Japón a día de hoy y empieza en su momento siguiendo a Mishima. Shinoyama esegue una serie di fotografie, diciamo. Ovviamente la regia è di Mishima, Shinoyama è l'artista, si incontrano gli artisti, ma la regia, la scelta del soggetto delle fotografie è ovviamente di Mishima, e Mishima interpreta la morte in varie forme, tra cui varie forme di seppuku. Sí. Shinoyama realiza una serie de fotos siempre bajo la dirección de Mishima. Shinoyama también es un artista, al final es un encuentro de artistas, pero la elección y la dirección de las fotos es de Mishima. En ellas Mishima interpreta la muerte de distintas formas y entre ellas también interpreta varias formas de seppuku. In Giappone dicono, quando vedono queste foto, perché alcune interpreta il seppuku, in altre morti più banali, sempre violente, ma in alcuni casi sembra grottesco quasi. C'è una fotografia in cui interpreta un seppuku, diciamo, fatto da un venditore di un pescivendo che vende il pesce con un coltello da cucina per terra in una cucina di un negozio che vende pesce, e in Giappone dicono è pessimo gusto di un egocentrico artista, uomo di spettacolo. Okay. Al verlas en Japón, estas fotografías, en algunas se interpreta el seppuku, en otras se interpreta otro tipo de muertes, todas violentas, pero algunas son bastante más banales, que resultan incluso grotescas. De hecho, en una de las fotos, Mishima representa un seppuku realizado por un pescadero, un vendedor de pescados, con un cuchillo de cocina en el suelo de la pescadería. Entonces, en Japón, la gente lo interpreta como algo de pésimo gusto, una excentricidad de un artista egocéntrico. Una delle foto che sono esposte qui, quella famosa del Guido di San Sebastiano, in cui Mishima reinterpreta il santo del Guido Reni, è di Shinoyama, foto famosissima, una delle foto più note di Mishima.
Una de las fotos que hay aquí, que es la representación de San Sebastián de Guido Reni, en los que Mishima interpreta al santo, es precisamente de Shinoyama. Le fotografie di Shinoyama dedicate a Mishima, ripubblicate, si chiudono con Mishima che interpreta il seppuku tradizionale, perfetto, addirittura vestito da samurai, addirittura con i capelli rasati solamente in mezzo come samurai, ed è una sequenza di fotografie in cui lui comincia la preparazione fino al taglio del seppuku. Okay. En estas fotos de Shinoyama, que Shinoyama realiza para Mishima, se cierran con una foto en la que Mishima se hace seppuku tradicional, vestido de samurái, rapado en la manera tradicional de los samuráis, y es precisamente una secuencia fotográfica, una secuencia de fotos que empieza con la preparación del ritual hasta il momento effettivo del corte. Sono foto impressionanti perché sono foto viste dopo, oggi lo possiamo dire, non sono le foto di un set cinematografico. Patriottismo non è un set cinematografico, questo non è un set fotografico. I suoi modelli, i suoi personaggi non sono, sono sì personaggi di fantasia, ma sono lui quando poi farà seppuku. Tant'è che le descrizioni, parola per parola, che lui scrive anni prima di farlo, parola per parola si avvereranno e le metterà in pratica una dopo l'altra. Son fotos impresionantes, sobre todo leídas posteriormente. Si las vemos ahora comprendemos que no son una representación fotográfica, que Patriotismo no es una representación cinematográfica, que los modelos y los personajes que crea Mishima en sus novelas, si bien son personajes de fantasía, en realidad son él y su relación con el seppuku, y todas estas descripciones, palabra por palabra, todas estas descripciones que Mishima había producido, realizado años antes, se convierten en realidad posteriormente palabra por palabra. Grazie. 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 Sei stata bravissima, veramente. Sí, si queréis hacer alguna pregunta. ¿Qué ocurre con Tate no Kai una vez la muerte de Oshima? Che succede con i Tate no Kai dopo la morte di Mishima? I ragazzi che erano presenti al seppuku, Morita muore perché lui stesso il giorno stesso fa seppuku. Gli altri due vengono incarcerati e vengono processati per omicidio, però in realtà questo perché uno dei due taglia la testa ai due morenti, Mishima e Morita, perché il rituale prevede il taglio della testa. Non usciranno praticamente subito di prigione. Vale. De los jóvenes presentes en el seppuku, Morita es otro de los que también realiza el seppuku el mismo día, con lo cual muere, y los otros dos son procesados y van a la cárcel por homicidio, porque efectivamente uno de ellos corta las cabezas de los dos compañeros que mueren ese día, ya que el ritual del seppuku prevé que después posteriormente se corte la cabeza. Sin embargo, saldrán enseguida de la cárcel. Sì, prima del seppuku Mishima fa una riunione in un albergo di Tokyo con questi ragazzi e chiede solo una cosa, lo dice a Morita perché dovrebbe essere lui a tagliare la testa, a Mishima dice non fatemi soffrire troppo, ecco, solo questo, perché il rituale prevede la decapitazione nel mentre c'è il dissanguamento, diciamo, una cosa terribile. Antes del seppuku, Mishima reúne a estos compañeros en un hotel de Tokio y le pide a Morita, que es el que efectivamente debe realizar la decapitación, no me hagáis sufrir mucho, porque el ritual prevé que esta decapitación se realice mientras se está haciendo el corte en el vientre. Ovviamente la realtà è molto diversa dalla fantasia o dalla teoria e
per esempio in quel momento Morita non riesce, di fronte a quello spettacolo terribile, in realtà fa peggio, cioè lo tortura perché non riesce a tagliargli la testa, quindi lo colpisce senza ucciderlo. Sí, la realidad es muy distinta de la teoría, porque efectivamente en ese momento Morita no consigue cortar la cabeza y hace todo lo contrario, lo tortura, porque le golpea y no consigue realizar el corte correctamente. Così alla fine prende la spada Furukoga, che è un altro che invece ha mantenuto più sangue freddo e soprattutto anche più pratico di spada, e mette fine alla sofferenza di Mishima. Sí. Al final coge la espada Furukoga, que era también el más práctico, y acaba con el sufrimiento de Mishima en ese momento. Io vorrei solo aggiungere una cosa, visto che adesso abbiamo parlato proprio del seppuku, sul suicidio, diciamo. È un finale ovviamente super tragico, terribile. Io però vorrei invitare a fare una riflessione che lo rende ancora più tragico per certi aspetti, perché parlare di una cosa così credo che sia quasi impossibile, essere una cosa terribile, e spiego. Sí. A propósito del seppuku, de este suicidio, me gustaría añadir una cosa, que es un final muy trágico, un final terrible, y me gustaría añadir una reflexión que lo hace todavía más trágico, ¿no? Que nos parezca algo imposible de imaginar. Il seppuku non è un suicidio normale, perché nel suicidio, ecco, parentesi importante, Mishima odiava chi si suicidava, l'aveva detto, io detesto chi si suicida. Sí, un paréntesis, que Mishima odiaba a quien se suicidaba, él siempre decía yo odio a quien se suicida, y el seppuku no es un suicidio normal. Il gesto del seppuku di Mishima è un sacrificio, cioè un'offerta di sé. Mishima regala la cosa che ha più preziosa, la propria vita, a cui ci teneva alla sua vita, la offre per un bene più grande, diciamo, è il Giappone. Questo è il significato del seppuku. Sí. El seppuku de Mishima es un sacrificio, él se ofrece, se sacrifica lo más valioso que tiene de sí, que es su propia vida, que él realmente amaba su vida, lo ofrece por un bien superior que es Mishima. Entonces este es el significado del seppuku. Che è il Giappone, che siamo noi. Lui dice io sono quando parla ai giapponesi prima del seppuku e col seppuku poi, ovviamente, lui dice tutto quello che gli uomini di oggi, voi anche giapponesi di oggi, volete, io ce l'ho. Io sono ricco, sono famoso, ho una bella macchina, ho una bella casa. Sí. Cuando Mishima habla a los japoneses, les dice, todo lo que los hombres de hoy deseáis, todo lo que vosotros también japoneses de hoy queréis, yo lo tengo. Yo soy rico, soy famoso, tengo un buen coche, tengo una buena casa, tengo dinero. Solo lui può dire questo, lui che le ha queste cose, e dice io vi dimostro in un secondo, in un attimo, che tutto questo per cui voi addirittura rubereste, vendereste vostra mamma, diciamo, per dire cose, ecco, fareste qualunque cosa per averle, io ce l'ho queste cose qua, io vi dimostro che non contano niente, non hanno importanza. Solo él puede decir algo así, él que lo tiene todo, y él les dice, yo os demuestro en un segundo que todo aquello por lo que robaríais, por lo que venderíais a vuestra madre, todo lo que deseáis, yo lo tengo. Y os digo que es algo que no tiene importancia, que no importa. Che l'unica cosa che conta, che è la cosa più importante di tutte, siamo noi. Sì. Cioè siamo noi, è il Giappone, è la nostra comunità, è la nostra storia, è la nostra tradizione. Questa è l'unica cosa che conta, più di queste cose che io ho. Que lo único importante, la única cosa que importa sobre todo lo demás somos nosotros, es Japón, es la comunidad, es nuestra historia, es la tradición, esto es superior a todas las cosas que yo tengo. Quando Mishima fa il seppuku, per tornare sul termine pratico, diciamo, perché è una cosa così terribile e non è un suicidio normale, perché quando
Mishima diceva: io odio chi si suicida perché è una resa, come dire, quando rinuncio a vivere, no? Quando ho di fronte a un problema non lo affronto, ecco perché quello suicidio non voleva. Ma dice, quello che dico io invece è che quando un suicida normale prova a buttarsi dalla finestra, magari dall'ultimo piano, se non riesce perché rimane impigliato, non lo fa più, no? Perché c'è un istinto di sopravvivenza, o quel momento, o quell'attimo, o mai più. Sí, Mishima decía que él odiaba a los suicidas porque el suicidio es una rendición, es una renuncia a la vida, es no ser capaz de afrontar los problemas. Por eso él no planteaba el seppuku como suicidio. Y esto lo añade él, cuando un suicida normal se tira de una ventana de un último piso, si por alguna razón falla y no consigue realizar ese suicidio, se para ahí, porque el instinto de supervivencia es superior a ese momento. Entonces o lo hace en ese istante o ya no lo hace. Ok, questo è normale. Ecco, il seppuku è terribile ed è un atto di volontà formidabile, perché è come suicidarsi 100 volte, perché come raccontano i giapponesi, la letteratura giapponese, come racconta Mishima, il tuo corpo cerca di buttar fuori la lama continuamente, tu devi continuare a suicidarti praticamente e andare contro il tuo istinto di sopravvivenza 100, 200, 300 volte per un minuto magari. Por eso el seppuku es un acto verdaderamente terrible y es un acto que es un acto de voluntad completamente genuino, porque es como suicidarte 100 veces. La literatura japonesa y el mismo Mishima dicen que en ese momento el instinto del cuerpo intenta rechazar la cuchilla, intenta expulsar la cuchilla, con lo cual tú tienes que seguir suicidándote continuamente 100, 200, 300 veces y luchar contra tu propio instinto de supervivencia. Per dire che a volte io stesso, noi parliamo magari di una cosa così senza renderci conto di cosa effettivamente terribile, ma di che cosa può essere una cosa del genere. Sí. Lo apunto para que reparemos, porque en ocasiones no somos conscientes de hasta qué punto puede ser terrible un gesto como el seppuku. Sul Tatenokai, dopo la morte di Mishima, gli altri ragazzi sono rimasti? No, il Tatenokai si è sciolto subito. Il Tatenokai si è sciolto, i politici giapponesi che di centrodestra, diciamo di centrosinistra, socialdemocratici, liberali, eccetera, che avevano corteggiato Mishima e lo frequentavano pubblicamente, dicendo un grande artista, il giorno dopo dicono si è suicidato un pazzo. Sí, dice que el Tatenokai, el día después de la muerte de Mishima, se disolvió. Los políticos japoneses de centro derecha, socialdemocráticos, liberales, todos los que habían cortejado a Mishima y públicamente habían sido sus amigos, el día después de su seppuku dicen se ha suicidado un loco. ¿Alguna otra pregunta? Me gustaría que, enhorabuena, que comentase la anécdota que nos ha dicho en la comida sobre el profesor de Roma, la fundación de la Tatenokai, cómo se creaba en torno a la política, a los servicios secretos de Japón. Dunque, ufficialmente il Tatenokai nasce per iniziativa spontanea di Mishima, poi fu effettivamente, tanto che si dice normalmente che il Tatenokai sia stato quasi una guardia di Mishima, un corpo paramilitare dello scrittore. Sí, oficialmente el Tatenokai nace por iniciativa espontánea de Mishima. Tanto hasta el punto que se dice que el Tatenokai era una especie de guardia personal o de cuerpo paramilitar del escritor. Sembra invece che
poco prima del 68, quando ormai appunto i movimenti di lotta studenteschi iniziano anche a diffondersi nel Giappone stesso, pare che Mishima venga contattato da membri del governo in carica e gli si proponga appunto di fondare una sorta di gruppo di destra da in un certo senso mettere per contrastare i gruppi di sinistra di strada che stanno nascendo. Sí. Sin embargo, poco antes del 68, los movimientos de lucha estudiantil empiezan a difundirse también en Japón y parece que Mishima pudo haber sido contactado por miembros del gobierno que le proponen fundar un gruppo di derechas para contrarrestar estos grupos che stanno haciendo. I movimenti studenteschi fanno paura al governo in quel momento, non si sa la violenza di strada dove porterà, diciamo, dove arriverà. Sembra che poi invece dicano a Mishima a un certo punto: guarda, non c'è bisogno, non abbiamo bisogno della formazione di questo gruppo. E lui risponda invece, dica no, io a questo punto lo voglio fare, mi piace troppo l'idea e lo farò. Vale. Entonces, estos movimientos estudiantiles le dan miedo al gobierno porque no saben la violencia callejera hasta qué punto puede llegar. Entonces parece que finalmente le dicen a Mishima, oye, que no hace falta que crees este grupo, y sin embargo Mishima dice, no, yo ya me he hecho la idea, me gusta mucho esta idea, así que lo voy a hacer. Lo faccio. E lo fa lui per sé, e lui e basta. Y lo hace él por su cuenta, él solo y ya. Sempre su Tatenokai è un altro aneddoto. Quando andavano alle cene in Giappone in cui partecipava Mishima, occidentali, europei o americani, tutti chiedevano a Mishima del Tatenokai, chiedevano: ma cos'è questa società degli scudi, in inglese Shields Society? Allora lui rispondeva, diceva: beh, io ho fondato l'SS in Giappone. E tutti dicevano: come l'SS? Diceva: sì, Shield Society. E iniziava a ridere, non rideva nessuno, rideva solamente lui al tavolo degli invitati. Sí, una anécdota relacionada con el Tatenokai, parece que en las cenas a las que asistía Mishima, cuando también habían occidentales, europeos o americanos, muchos eran curiosos, le preguntaban por este Tatenokai. Tatenokai es la sociedad del escudo, que en inglés sería Silent Society. Entonces Mishima decía: sí, yo he fundado las SS en Japón. Entonces los occidentales un poco se volvían un poco locos, pero ¿cómo las SS? Y se ve que a Mishima le hacía mucha gracia, pero a los demás no tanta. Bueno, muchas gracias por tu intervención. A mí me da mucha pena que te hayas perdido una intervención porque compartimos muchos argumentos y nos hemos fijado precisamente lo que tú hablabas del Matsuri en Confesiones de la Máscara y luego cómo reflexiona de nuevo en El Sol y el Acero en torno a los Matsuri. Pues, también eso ha estado manifiesto en mi intervención porque creo que es un momento fundacional en este último Mishima. Pero en torno al Tatenokai hay una cuestión muy interesante, y es que a Mishima se le quiere instrumentalizar el Tatenokai, pero esa sociedad del escudo, ese escudo es un escudo meramente simbólico. Es decir, digamos que son guerreros sin armas, no son ejércitos sin armas. Entonces, a Mishima no le interesa. Creo que hay grupos de ultranacionalismo que quieren, digamos que, aprovecharse un poco de la fidelidad que tiene Mishima, pero a Mishima eso no le interesa. Es decir, hay personas del ámbito de Mishima que quieren volver a ocupar o volver a intentar ocupar Corea, y eso a Mishima no le interesa. O sea, Mishima no está con esos. Y Mishima hace unas declaraciones diciendo que para aquellos que piensen que Tatenokai es una sociedad de adoración a Mishima, dice: es que entre los miembros de Tatenokai no conocen ni siquiera mi obra literaria, porque no es eso lo que estoy buscando. O sea, yo lo que estoy buscando es personas que tienen un ideario común, ¿no? que es mi ideario, pero que no están aquí para adorarme a mí como literato. Estamos buscando un fin común. Entonces, un poco para hablar de esa, ¿no? De esa cuestión del Tatenokai que estás tan fascinante, ¿no? Sì. Credo in parte sì. Vabbè, dice che quelli che seguivano il Tatenokai in realtà non eravamo interessati all'opera letteraria di Mishima, e lui Mishima rifiutava quelli che volevano
approfittare la sua celebrità intorno al militarismo, occupare Corea, tutto quanto, è che essi in realtà non eravamo interessati alla sua opera letteraria, sì. Era un'altra dimensione, diciamo, no? di Mishima. Sì, sono completamente d'accordo, ma Mishima in questo aveva... allora, diciamo che il luogo comune è che invece il contrario, no? Che per screditare la fondazione stessa del Tatenokai ancora oggi si dice che in fondo era nato proprio tutto intorno a lui e intorno a questo egocentrico uomo che si era creato questo Tatenokai in questo modo. Però effettivamente pare in alcuni diversi ambiti della vita stessa di Mishima che lui ci tenesse in realtà a distinguere la sua figura di scrittore così famosa quando aveva rapporti personali, cioè non voleva che i rapporti personali anche si fossero influenzati particolarmente da questo. È accaduto così con sua moglie anche, per esempio. C'è anche un altro aneddoto, adesso racconto come ha trovato la moglie. Okay. El tópico es precisamente un poco el contrario, ¿no? Dicen que para desacreditar el Tatenokai decían que toda esta parafernalia nace en torno a Mishima porque es un egocéntrico y quiere personalizarlo todo. Sin embargo, en algunos ámbitos de su vida era justo lo contrario. Mishima quería precisamente diferenciar su figura de escritor famoso con sus relaciones personales, ¿no? Y que su posición de escritor no influyera en sus relaciones personales. Y esto ocurre también con su mujer, con una anécdota che... Sì, ovviamente è un discorso un po' diverso, però quando mi è venuto in mente per questa... Mishima cerca la moglie con un annuncio su un giornale, cioè lui è uno scrittore già famosissimo, e lui dice l'ho fatto per mia mamma che insisteva tanto perché avessi una moglie e a lui non interessava molto, e quindi decide un giorno di mettere un annuncio su un giornale, io sono Yukio Mishima, famoso scrittore, cerco moglie. Entonces, sí, Mishima busca a su mujer mediante un anuncio en el periódico y él afirma, o sea, él ya era un hombre famoso y él dice que lo hizo por su madre porque su madre quería que él tuviera una mujer. Entonces pone un anuncio en un periódico diciendo yo soy Yukio Mishima, soy un escritor famoso y busco una mujer. E dice mia moglie deve avere queste caratteristiche, tra cui, doveva essere più bassa di lui, per esempio, però una caratteristica era non deve essere una mia fan, non deve essere... Exigía una serie de características que debía reunir su mujer. Una de ellas era que tenía que ser más baja que él, de estatura, y otra era que no debía ser una fan suya, no debía ser seguidora de sus obras. Sí. Pues ponemos fin a la intervención de Federico. Doy las gracias a él, a Laura, y tenemos 5 minutos de receso antes de comenzar con las novedades editoriales. Muy bien, gracias.